komutan. Hamza. Ne oldu komutan? Bizi niye buraya çağırdın? Gel kendin gör. Çolak! Bunun burada ne işi var? Lan! Hamza! Hamza bırak! Hamza kendine gel! Bırak! Hamza bırak! Çıkar dışarı çıkar. Çıkar! Ne yapıyorsun sen? Yürü! Kendine gel dedim sana. Kendine gel. Ne yapıyorsun? Tanışıyor mu lan bunlar? Tanışıyoruz tabii. 2 tane oğlumu öldürdüm. Unutması kolay değil. Çok merak ediyorum. Sen nasıl can vereceksin ya? Ben hiç merak etmiyorum. Ben sana diyeyim mi? Kesin Allah sana özel bir cehennem yaratmıştır. Kişiye özel. Böyle VIP muamele. Girişi sana özel. Kapıda karşılayacaklar bunu ya. Buna sorgu sual bile olmaz. Ben sana diyeyim komutan. Gerçi sen bu dünyada cehennemdesin de neyse. Lakat katli hayvanı rejim. Hamza. Arkadaşlarım çolağın adamların elinde. O yüzden ona dokunamayız. Onları sağ salim alana kadar ona dokunamayız. Anladın mı beni? Bizimkilerden yardım isteyemiyorum. Gezi tutmam lazım. Eğer çolağı götüremezsen başım büyük dert, anladın mı? Çocukların için gerçekten üzgünüm. O cani benimle nişanlımı öldürdü. Ama o bize sağ lazım. Dokunmayacağız Hamza, anladın mı? Sen nasıl istersen komutan. Yasin haber var mı? Arıyorum komutan.